hakkame pihta. Täna on meil siis kolmas. Tere, Evelin! Kolmas osa eksperimendist. Tere, Liina! Kristi ütleb väga kena jänes, roheline. Tänapäeval on rohelised jänesed. Millest roheliseks on see söönud või mõni ütleb, et vihast on roheliseks. Elle Aavik, tere! Ja no nii, vahva. Tere kõigile. Et oleme siin taas kord Kristiinaga. Kristiina saab siis 10 korda meil järjest puudutust. Ja ma tegelikkuses aktiveerin päris mitu aspekti, mitu energiat. Üks on siis facelift ja nagu ma alguses olen ka öelnud seda, et lihtsalt ma usaldan oma keha ja lihtsalt puudutan teist keha. Ma räägin sellest pärast rohkem. Aga nüüd on põnev kuulda, et sa nüüd 2 korda oled saanud, Kristiina, et kui sa nüüd räägid tagasisidet ja nagu päris ausalt, et mis siis toimub? No ja, ütleme seekord, kui minna täitsa sinna teise seanssi on ju, et siis ma hästi tundsin, kuidas ma võtsin seda puudutust hästi palju rohkem vastu, kuigi esimene kord justkui võtsin nagu ka, aga hästi huvitav kogemus oli selles mõttes, et sa puudutad on ju keha pealt, aga ma tundsin, et see puudutus läks nagu siia keha sisse. Suumisid sisse? Ja nagu nii hea niukene, nagu tõesti, ma ei tea, vingerdasin või mõnulesin naudingus ja selles nagu kuidagi, jah, selles tundes, et see tõi nagu nii kehasse. Aga ma küsin juhitud küsimusi, et kas sa olid lõdvestunud? Mis astmel, 1-10 astmel sa lõdvestumise nagu seda hinnet annaksid? Ma annan 10. Sealt tõenäoliselt saab minna veel paremaks, aga see oli nagu hästi suur lõdvestus. Ja siis, kui sa nüüd vaatad seda nädalat, mis vahepeal siis toimunud on? Ja selles mõttes ega nädal väga lihtne ei olnud. Et oligi see puudutuse mõju kestis järgmine päev ka, aga siis tuli kuidagi väga äkiline selline nagu nüüd ma tahan veel ja kohe palun. Ehk siis tuli potentsiaal ja vägi ja see tuli esile, et palun veel. No ja tuli nagu see tunne, et kuidagi nagu see üksinduse tunne, mis mul on muidu ka pidevalt nagu tuleb hommikuti on ju, et tuli nagu hästi see esile ja ikkagi oli väga keeruline. Ma isegi mõtlesin, et kas ma võtan suga ühendust ja siis ma kuidagi ma ei jõudnud nagu sinna kohta. Ja siis kas siis nagu põhimõtteliselt, kas nad käivitusid need asjad siis nagu ise ärgates hommikul või siis mingisugusest impulsist mingis olukorrast või kellegi? Ei, mul ongi hommikuti see üksindustunne nagu, ma ütleks tavapärane, aga siis ta oli nagu eriti kuidagi. Nii nagu ma rääkisin, siis facelifti puhul ongi see, et kõik liftib, kõik tõuseb ja kõik aktiveerub, ehk siis kõik võimendub. Nii et kui sul on sügaval see haav, et sa oled üksinda, siis see võimendub. Ja see võimendub selle pärast, et sa vaataksid endale otsa ja tunnistaksid, et seda järgmist, seda taset või seda teadlikkust, et see, kes üksindust tunneb, kas sa oled sina või sa oled keegi, kes usub, et sa oled üksi. Sinnani ma ei jõudnud. Ehk siis need on alati sellised kohad, mis nagu esile kerkivad või siis võimenduvad. Ja siis füüsiline keha, kuidas sul oli täna nädal? Üks asi oli see elu, eks ju, aga füüsiline keha? Füüsiline keha selles mõttes oli üks hästi suur nagu taipamine või läbiminek ühest kohast. Kohe räägin sellest, et ma olen tundnud ka seda, et ma olen hästi väsinud olnud juba ikkagi aastaid, ma ütleks. See ikkagi väga-väga kaua. Või ütleme, see on mul nagu kogu aeg taustaks natukene. Ja siis mul on olnud juba mõnda aega see küsimus, et mis see nagu, kas ma siis olen väsinud või ma siis ei ole väsinud. Et ma ei saa nagu aru, et kohati nagu tundub, et ei ole,
siis ju jälle nagu olen, on ju, aga siis ma sain ühel hetkel hästi selgelt aru, et ei, et ma ikkagi olengi päriselt olnud väsinud. Ja see oli kuidagi nagu noh, ülivajalik mul nagu teadvustada ja seda kohta. Et ja see tuli läbi selle, et mul käisid siin eile külalised ja siis ma valmistasin seal päev enne seda kodu ette nii-öelda, on ju. Ja siis tundsin sellist energia juurdevoolu, mida mul ei ole tükk aega sellisel kujul olnud. Ja siis ma kuidagi paningi kokku, et mul ei olegi varem sellist energiat olnud üldse. Wow. Et see on minu jaoks tõesti hästi-hästi suur asi. Et nüüd sa tead, mis tähendab see, kui sul oled, et kui sa ei ole väsinud ja kui sul on palju energiat versus see, mis sul kunagi oli. See on ka üks hästi suur asi, hästi suur teadvustus. Ja siis selle üksindustundega tuli mul ka natuke seos, et ma ühtepidi nagu tunnen, et ma ei jaksagi nagu rohkem nii-öelda väljapoole elada või seda kontakti nagu otsida, on ju. Et see nüanss tuli sinna üksindustundesse sisse, et see nagu põhjendab nagu selle ära, et miks ma seda olen tundnud, on ju. Kuidagi teise nüansi tõi sisse. No, läheme siin hästi palju seda asja vaatama, sest täna hommikul olid minul hästi suured siuksed küsimused ja ka taipamised selle kohta, mis asi on siis ühendus ja mis asi on eraldus. Mis asi on ühendus tegelikult ja mis asi on eraldus ja kas nad üldse on erinevad. Ja kas neil üldse kummalgi on nagu suurem kaal kui teisel. Aga mis siis, kui polegi? Mis siis, kui eraldumine mingil hetkel üksinda olemisse on üks osa üks olemisest? Nüüd ma ajasin ajutel krussi. Et kas sa tahad veel midagi lisada? Ja siis oli vist veel iseloomustas seda nädalat, et kui eelmine nädal oli justkui palju emotsioone, siis see nädal oli nagu eriti. Kas nüüd nagu nii palju siis on vaja tunda? Kõike. Aga nagu täna ma jälle nagu tunnen, et issand, kui hea on olla. Et ongi nagu kõike olnud. Väga lahe. Ja ongi nagu need äärmused on ju, et kui on nagu see üks pool, siis on see teine pool seal ju ka kohe olemas on ju. Ja see on üks huvitav illusioon, mida inimesed on omale ette kujutanud, et kui elu on ilus, siis kõik on hästi niuke nagu ühes otsas. Aga tegelikult, kui sa oled elus, siis just see sama tulebki esile, see kõik tuleb esile, kõik tunded, kehatunne, kõik emotsioonid. Lihtsalt erinevus on selles, et sa enam ei hoia midagi tagasi, ei tee midagi õigeks ega valeks, vaid lased lihtsalt endale kõike tunda. See on nüüd see, kus kehast voogab läbi siis see tohutu energia. Mis tähendab seda, et sa võtad rohkem vastu, mis tähendab seda, et elu, sa oled elus. Sa oled nagu elus ja kui palju inimesi siin maailmas elus ei ole praegu. Nagu energeetiliselt elus, eks ju. Ja väga hästi tean ma neid hetki, kus mina ka ise pole elus olnud, on ju. Ja see, need mingid hetked ongi, et kui sa nagu päriselt hakkad kogema, mis on elus olemine, siis sa saadki aru, et ühel hetkel issand, et siin aega tagasi, mis asja ma tegin, et ma olin nagu mingi zombi siis, on ju. Et see ongi nagu see elu mingis mõttes paradoks. Aga väga. Mina hakkame siis jätkama seda facelifti Kristiinaga. Jänesed tervitavad teid kuldsete munadega. Ja meil on täna ka väike publik. Meil on väike publik seal teisel pool ääres. Me teist on näha seal pool ääres. Teevad ka facelifti meiega koos. Ehk siis meil on see ruumis rohkem. Nii et te võite ka pretendeerida publikuks järgmisel reedel, kui teid kõnetab, aga siis teie, kes te pretendeerite, on tarvilik siis, et te oskate teha facelifti. Jah. Aga Kristiina, oled sa valmis siis kolmandaks raundiks, et põnev, mis siin saama hakkab, et sa saad selle pleedi omale peale võtta. Ja siis täna räägime, näed sa mulle siin, tahavad siuke gruppi tulla inimesed.
väga põnev Agne Uusaja. Nii läheb natuke allapoole. Ma keeran natuke kaamerat, et on Kristiinat ka näha. Et puudutus. Ja ehk siis kogu asja point, miks ma seda teen, ma tulen uuesti tagasi selle juurde, et ma kordan, miks ma teen seda eksperimenti Kristiinaga. Siis 10 nädalat ma teen Kristiinale siis puudutust, mis äratab, puudutus, mis äratab, puudutus, mis muudab, puudutus, mis avab, siis sõnadega, kui ma seda väljendan. Ja kui te seda tunnete, neid sõnu, siis kõikidel nendel sõnadel on sagedus. Tere, Kairit. Kõikidel sõnadel on sagedus ja üks hetk, ma kohe jätkan. Tulge ja vaatama. Tahtsin jagada teiega ühte väga olulist asja. Sügavat tõde sõnadest ja jänes pani jooksulava pealt. Et sõnad loovad siis alati sümbol, sagedus ja heli. Ja need on loomise ühed kõige olulisemad aspektid. Ja käed sümboliseerivad siis meil, eks ju te teate, siis käed on, eks ju, andmiseks ja vastuvõtmiseks. Inimkehal käed. Ja käed on inimkehal kõige tundlikumad ja kõige kontsentreerituma energiaga, mis ulatuvad siis kehast väljapoole, et saab liigutada nagu, ja nende nagu loomulik liigutamise siis ongi, et ma nagu ulatan käe või siis võtan vastu, eks ju. Et ma võtan, ma annan, ma kallistan, see on armastuse jagamise ja armastuse vastuvõtmise tööriistad on meil käed, eks ju, suuresti. Ja käed, siis mis on kehal, võimaldavad meil kõike, mida siis iganes meisterdada, jahtida, eks ju, süüa teha, aitada, puudutada, lillistutada, ilu teha. Ja naistele on see väga-väga oluline, meestele samuti, et mehed ürgsetest aegadest, eks ju, läksid jahile, lasid noolt, küttisid mammuteid või siis mida iganes nad küttisid seal, on ju. Et käte aspekt kehal on sügavam kui kunagi varem. Ja kui ma ütlen, et keha teab, siis ja puudutus muudab, siis meil oleks aeg hakata väärtustama seda, mida ja milleks on keha võimeline. Milliseks muutuseks saab keha olla instrument ja impulss või siis tööriist, ütleme siis niimoodi. Ja te teate kindlasti seda kurikuulsat maali Michelangelo siis maali, kus 2 kätt siis kosmoses justkui nii-öelda peaaegu et puudutavad üksteist, aga seal on pisike vahe, et selle asja point seisneb siis selles, et te teate seda, eks ju, kus on 2 kätt. Et selle pildi sügavam idee seisneb siis selles, et ennem kui puudutus toimub või see puudutus ongi see, et see on see hetk, kus kõik on võimalik. See on see hetk, kus kõik on võimalik. See, kus saab tekkida ühendus, siin saab tekkida teistsugune tee, siin saab tekkida ükskõik mida, et kui 2
siis noh, nagu molekulidki, 2 molekuli ühinevad, eks ju, munarakk, seemnerakk või siis 2 erinevat sagedust kohtuvad või et siis tekib midagi enamat. Ja see on nüüd see koht, kuhu ma tahan kogu oma selle eksperimendiga jõuda, ongi see, et kehad on lahtilukustajad üksteisele, lahtilukustajad, tõetoojad. Ja ma tahaks ütelda ka siis sellised teate nagu doominoklatsid. Ehk siis kui üks avab ennast, siis otse koheselt seesama sagedus puudutades teist keha levib nagu doominoklatsid, teate, kui nad kukuvad maha niimoodi. Et sama asi on kehadega. Mida rohkem inimesi puudutab üksteist ja võib-olla ka ühes ruumis, varsti teeme selle eksperimendi ära, siis see mõju, kehade mõju, puudutuse mõju on suurem, kui me kunagi oskame arvata. Seda ei saa selgitada loogikaga, sest see ei mahu meie pähe, sest see on suurem, kui meie mõistus suudab ette kujutada, see on suurem, kui meie mõistus suudab selgitada. Ja kehad, ehk siis kehade point seisneb selles, et nad on kogu aeg kohal. Keha ei ole kunagi minevikus, keha ei ole kunagi tulevikus, ta on siin ja praegu. Nii nagu see puu kasvab mu siin hoovi peal siin ja praegu, on ka kehad kogu aeg siin ja praegu. Ja vaadake nüüd, kui palju on neid, mina käin ringi mööda maailma ja vaatan, kui palju on neid kehasid, kes lihtsalt nagu jõlguvad ringi ilma peremeheta, sest et peremees on kusagil, ehk siis hing või siis see vaim, mis seda keha justkui juhib, on kuskil ära. Oma mingites kohustustes, oma jooksmistes, oma muredes, oma minevikus või tulevikus, rassimises või millegi saavutamises. Ja suur osa kehadest on kodust, on üksinda. Need majad on tühjad, need kehad on tühjad, see hing või siis see hing on seal kuidagi ära mandunud seal kehas, et ta justkui ei julgegi sealt kuskilt koopast välja tulla. Ja see, mida siis ma nii-öelda mu kavatsus selle eksperimendiga on see, et mis päriselt võimalik on, kui 10 korda teha Kristiinale siis seda facelifti sessiooni ja samuti siis ka jälgida seda protsessi, sest facelift on siis puudutus, mis hakkab peatama vananemist kehas. Ja millest tuleneb vananemine? Tuleneb sellest, et me ei ela kohalolus, meie hing, meie vaim, tegevused, me ei ole kohal, me ei ole kohal eluga, me oleme mingis rattas, me oleme mingites kohustustes, me oleme mingisugustes harjumustes, me oleme harjumuslikus käitumises, reaktsioonis, aga mitte kohal, rahus. Ja närvisüsteem on pinges, see tähendab, et keha teeb kogu aeg metsikult tööd, et elu säilitada ja see väsitab keha. Ja kui keha põhienergia, ehk siis mis on tohutu juurdevool kosmosest ja tohutu juurdevool siis planeedilt Maa, läheb sellisesse kohta, mis ei toida keha, ta jookseb sinust välja, mitte sinust läbi, siis keha väsib, keha ei jaksa enam, energia kaob, sest energiast tühjaks. Kui energia läheb sellisesse kohta, mis püüab kogu aeg midagi säilitada või mingisugust pinget hoida või mingisugust asja ära teha ja sa ei anna kehale tähelepanu, sa ei ole temaga kohal ja sa ei ole oma elus kohal, siis tohutu hulk energiat lekib. Ja kui energia lekib, siis tegelikkuses elu loomine jääb poolikuks. Et suur osa, see on umbes sama asi, et sa paned omale ette kõik kaitsed, et mitte mingil juhul armastust liilasta, eks ju. Siis tekib armastuse puudus ja tekivadki kõik need südamete sulgumised ja nii edasi. Ja keha väsib ära sellest, sest keha tahab elada. Aga meie oma vaimuga ei lase. Me lihtsalt oleme oma, mitte vaimuga siis, vaid meelega ei lase. Ja kui keha väsib ja ta aur läheb kuskile mujale, mitte siis rõõmu, kergusesse ja hiilgusesse, siis keha ta jaksa, eks ju. Ja tal läheb põhiaur siis asjade säilitamisele, hinnangute säilitamisele, ma ei tea, välkimisele, tagasi hoidmisele, eraldusele. Aga see teeb kõik selle,
et sa ei saa enam energiat peale. Sa lõikad iseennast siis sellest ühisväljast, sa lõikad ennast eluvoost, sa lõikad ennast kõigest ära ja suur osa sellest põhjustab mõtlemine, suur osa sellest. Et me usume, üks suurim häda ongi selles, mida Eckhart Tolle ka kunagi ütles, et suurim häda on sellest, et me samastame iseennast mõtetega. Ma usun, et need mõtted, mis siin peas on, mida nad räägivad meile, et see oleme meie. Ei, mõtted ei ole sina. Sinu tunded ka ei ole sina. Ja sinu emotsioonid ka ei ole sina. Vaid need käivad sinust läbi. Nad käivad sinust läbi, aga nad ei identifitseeri sind. Aga mida me teeme? Jääme nendesse kinni, püüame neist aru saada, püüame neid lahendada. Ja siis me püüame lahendada, aru saada ja mõista midagi, mis tahab lihtsalt läbi meie käia. Ilma seda tähtsaks tegemata. Ja seda teeb kõike keha, kui me hakkame seda lahendama, mõistma, mingisugused sellised asju tegema, mida tegelikult pole vaja lahendada ega mõista. Vaid lihtsalt tunda, näe see mõte, see tuli, see läks, Ehk siis kogu selle loo point seisab selles, et peatada kõik need illusoorsed lood, kõik need illusoorsed alateadlikud mustrid, kõik peatada, kõik need, või transformeerida kõik need viisid, kuidas me iseennast peatame. Kuidas me peatame iseennast, et mitte olla elus. Neid viise on tohutult. Need on viise on mustmiljon, triljon. Sest meie aju on võimeline neid genereerima. Ja kõik see vallandab, see väsitab. Ja kui see väsib keha, siis nii-öelda tekibki see, et sa nagu eluenergia lihtsalt peatub. Ja vanus, nagu me eelmine kord rääkisime, vanus on miski, mille on inimkond välja mõelnud oma peanupuga läbi selle Gregoriani kalendri, mis siis Rooma keisririigi ajast see loodi, kui tegelikkuses nagu siis, miks ta loodi, mis ma rääkisin eelmine kord, mis ta rääkisin, et tegelikkuses see oli vist 1400-1500, kui see loodi see kalender, mis meil praegu siis on kasutuses. Et 1. jaanuaril on siis hakkab uus aasta ja siis on need 12 kuud, kus siis on need päevade hulgad on erinevad. Need nimetused nendel kuudel on ka väga huvitava tähendusega, mis üldse ei kattu energeetiliselt. Ma ei hakka praegu neid nimetama, aga te võite seda uurida. Ja miks teete siis seda? Sellepärast, et suuta mõjutada rohkem siis inimesi, et nad teeksid rohkem tööd. Ja me ju teame kõik isegi, vaadake meie endi elusid, et kui 1. jaanuar on või uus aasta hakkab, siis kohe tehakse uus aasta lubadusi ja kohe lähen nüüd trenni ja nüüd ka seda tegema. Kui bioloogiliselt meie keha sellel ajal veel magab, mis see tähendab? Sa teed oma kehaga siis seda, et sa sunnid tegema midagi, milleks ta bioloogiliselt ei ole valmis. See on juba sama asi, kui me ajame lapsi hommikul kell 7 või kell 6 üles ja ajame lasteaeda. Kui nende keha tahab magada. Ehk siis see on see kalendrilugu, et tegelikkuses nagu bioloogiliselt ühenduses maaga, mis meie keha tegelikkuses on, algas uus aasta nüüd siin märtsi lõpus või võib isegi öelda 1. aprillil. See siis tihti tähistavad seda uue aasta tegelikku algust. Siis loodusrahvad, maiad, samuti siis selles Aasia kultuuris on hästi palju siis, kus juba uus aasta hakkab juba hiljem, tükvad hiljem kui siis 1. jaanuar, eks ju. Ja ei ole mitte 12 kuud, vaid tegelikult on 13 kuud. Meie naise kehal käib menstruatsioon kuu järgi. Ja kui jagada nüüd kõik need päevad, mis aastas on, 365 päeva, 13-ga, siis tuleb 28 päeva kuus. Igas kuus on 28 päeva. Et selle kohta võite rohkem, siis ma jagan siia gruppi varsti ühte videot. Te saate selle kohta rohkem uurida. Ma tegin ühe postituse siin uue aasta alguses vist oli see, et me päriselt tuleksime sellesse rütmi, mis on tegelikult loodusrütm. Ja praegu on uus aasta alanud, nii et ma soovin teile ilusat uut aastat. Loodus tärkab, kõik ärkab. Ja see on bioloogia. See on loomulik. Nii. Ja
puudutust siis tehes siin seda facelifti Kristiinale, see hakkab peatama seda vananemist. Kuidas? Molekulaarsel tasandil kõik, millele ma tähelepanu pööran ilma kavatsuseta, ilma hinnanguta, siis alati see kõik kasvab. Ehk siis, kui mina pööran tähelepanu sellele, et ma olen kohal ja teen selle väärtuslikuks, selle kohalolu, lihtsalt puudutan ilma ühegi hinnanguta, lihtsalt puudutan teda, siis kehad on samasuguses energias. Tähendab, et kehadel ei ole ühtegi hinnangut sinu kohta. Sinul on hinnanguid keha kohta, aga kehal ei ole hinnangut sinu kohta. Ja keha on alati sinuga, ükskõik mis sa talle ütled. Mõistad teda hukka või kiidad teda heaks, vahet pole. Ehk siis see toob see puudutus, nüüd ilma hinnanguta puudutus, kehad tunnevad üksteist ära. See tegelik keha olemus, ehk siis see tegelik sinu teadlikkus. Keha on sinu kogu olemuse kõige tahkem osa sinust siis, füüsilises 3D reaalsuses. Ja keha tahab elada, olla päriselt elus ja naudida kogu elu. Ehk siis su teadvus inimkehas. Ja kui me seda ei lase, eks ju, siis keha väsib, et kordan neid kohti, see on hästi oluline. Ja nüüd, kui kaks keha puudutavad üksteist ilma hinnanguta, siis kehad ütlevad nagu, issand, ma olen märgatud. Päriselt, ma võin olla elus. Issand, keegi ei projitseerigi mulle mingisuguseid hinnanguid või ma tunnen ennast. Ja puudutades ilma hinnanguta, keha molekulid hakkavad suhtlema omavahel ja kehal tekib hästi suur lõdvestus, Kristiina ütles ka, et 10-10, kus siis ta hakkab lahti laskma ise keha, mina ei tee siin midagi, ma ei posi siin midagi, ma ei räägi siin midagi, hakkab lahti laskma kõike seda, millest sa oled kinni hoidnud ja põhiliselt vaatenurkadest ehk siis tähendustest, asjade tähendustest, mis te olete andnud vananemisele, mis te olete andnud vanusele, kõigele, eks ju, hakkab lahti laskma neist, mis tähendab seda, et su keha lukustab sind lahti su enda seatud kammitsatest. Nii nagu Kristiina rääkis, et tal oli lihtsalt seekord kohe eriti palju neid asju, mis läbi jooksis, eks ju, emotsioone ja kõiki. Kõik võimendub. Ja veel kord ma ütlen, et mitte keegi ei pea ärkama ellu, mitte keegi ei pea olema elus ja mitte keegi ei pea tahtma rohkem elus olla. Seega siis kõik, kes vaatavad sinna ja kõik, kes vaatavad pärast YouTube'ist, siis see ei ole kohustus. Mitte keegi ei pea üles ärkama, mitte keegi ei pea tahtma rohkem elus olla, mitte keegi ei pea tahtma nautida elu ja mitte keegi ei taha ära võtta ja mina ei taha ära võtta teie olemasolevat elu, et see peaks justkui muutuma. Ei pea, üldse ei pea. Küll aga keda kõnetab veel see aeg, mis meil on elada siin selles kehas, selles elus, siis see on miskit, mis siis, kui see on miskit, mis sa võiksid proovida. Kas siis tulla õppima seda või siis kogeda seda sessioonina või siis kohe sellise pikema protsessiga, et kohe teedki 10 protsessi, eks ju. 10 korda järjest, siis kord nädalas ühe. Nii, aga ma tulen nüüd siia siis tagasi ja siis kogu asja point on tuua, et mina väärtustan kohalolu. See on üks suurimaid asju, mida ma väärtustan. Ja ma vihkan neid kohti, kus ma ise, mul on 10 asja käsil ja ma tahaksin olla kõigega korraga, aga et võib-olla hetkel mingi koht on see, et ma pean kuskile mujale oma tähelepanu panema, ei saa panna siia, kuigi ma tahaksin, siis need on lihtsalt toredad kohad, sest ma hindan kohalolu tohutult kõrgelt. Et kui mina suhtlen kellegiga, siis või olen külas kellelgi, siis telefon on kotis, on ju, või kui ma räägin sinuga, siis ma vaatan sulle otsa. Kui ma puudutan sind, siis ma kuulan sind. Kui ma olen üksi, siis ma vaatlen seda, mis siin on. Vaatlen seda, mis tuleb esile. Ma hindan kõrgelt neid inimesi, kes kuulavad ja kuulevad.
kes elavad oma tões. See tähendabki kohalolus. Nad ei müü ennast maha oma tõde millegi säravama saamiseks, vaid elavad oma tões ja kohalolus. Ja facelift on kindlasti üks selline protsess ja see puudutus, mida ma nüüd, või puudutus üldse, millest ma ka räägin palju, siis kehade võime on üksteist kohale tuua meeletult suur. Meeletult suur. Ja ma nii väga soovin, et meie peredes ja meie maailmas oleks see tavaline, et me puudutame üksteist. Ja kui ma vaatan, kui ma seda praegu ütlen, siis ma nagu tunnen, kuidas meie maailmades kerkivad üles mingid, issand, kuidas ma nüüd hakkan kedagi puudutama, mis mõttes, on ju. Aga see on üks uks. Muidugi meil on võimalus osta antidepressante, muidugi meil on võimalus oma sümptomeid vaigistada, eks ju, mis meie kehad meile jutustavad. Ja sümptomid ei ole haigus, sümptomid ja nii-öelda ka need kõikvõimalikud asjad, mis meil siis kehas esile tulevad, mida me nimetame haigusteks või siis tihti me ütleme ka vanusega tulevad need haigused. See on vaatenurk. Mis asja? Kes ütles? Kes kokku leppis selle? Sest et vaadake, kokku lepitakse, mismoodi reaalsus ilmub alati kahe või enama inimese nõustumisel. Kes leppis kokku selle, et naistel on 50-ndates siis menopaus üleminekuiga? Kes leppis kokku selle, et siis on nagu palav ja kuumahood? Kes otsustas seda? Sest see, mida me otsustame ühiselt, see juhtub. Me oleme nii võimsad. Ja kui me seda teadvustame, siis me saame kõike muuta. Mina tean seda, et kui me laseme lahti kõikidest nendest paika pandud elu dogmadest, siis keha saab hakata vabastama sind, et sa saaksid elus olla, ehk siis kohal olla rohkem, mis ei tähenda seda, et sul nüüd järsku menopausi nüüd enam pole, aga võib-olla ka pole. Nagu ma ütlesin ühe korra, et minul oli täpselt selline hetk ühel hetkel oma elus, kus mul uuesti hakkasid päevad. Ja siis 2 aastat vahepeal polnud ja siis järsku. Ja samuti mul on üks sõbranna, kes praegu lapseootel peaks olema 6 või 7 kuu juba, kes on 50-aastane. Ehk siis elu muutub, reaalsused muutuvad. Mis tähendab vanus, seda pole enam. Ja me mäletame eelmisest aastast, kui oli see maoaasta, siis väga palju räägiti seda, et aeg kaotab tähenduse. See tähendabki seda, et me ei ela enam ajas, me ei ela enam lineaarses ajas, kus on 24 tundi, kus on 12 kuud, kus on aastad, kus me loeme neid ringe ümber päikese. Vaid on praegu. Ja ma sünnin praegu. Iga jumala kord, kui ma otsustan maha jätta ja loobuda kõikidest elus olevatest tähendustest, mida see asi tähendab? Iga jumala hommiku ma üles ärkan. Ma lasen lahti kõigest sellest, kes ma arvasin end olevat. Kõigest sellest. Ja ma lasen lahti kõigest sellest, mida ma veel eile lahti ei lasknud, isegi kui ma ei tea, mis asi see on. Ma lasen lahti oma vanusest, ma lasen lahti asjade tähendusest, mida mingi suhe tähendab, mida mingi asi tähendab, kõikidest tähendustest. Sest mida vähem sa tähendusi püüad säilitada ja nende tähenduste järgi oma elu sättida, seda rohkem su keha legitab energiat. See tähendab, et sa püüad sobituda. Kuidas siis elada, tekib küsimus. Kuidas siis elada? Eladki praegu. Tšau, Martiine. Eladki praegu ja küsidki, et mida ma siis nüüd valin. Mis mul täna tore on? Mis mul täna lõbus on? Ja kui ma alustasin teiega siin juttu, siis mul tuli, ma tahtsin teiega jagada seda, mis mul täna hommikul hästi tugevalt tuli esile, kuna ma kogesin eile ühte sellist kogemust, mis meenutas mulle seda tunnet, kui mind hüljati, kui mind ära tõugati. Ja ma vaatlesin seda tunnet ja ma esitasin endale küsimuse. Sest et äratõukamine või hülgamine on siis tähendus, kus justkui keegi jätab mu maha või ei taha minuga mingit pistmist teha. Ja siia taha tuleb tähendus, et mind ei taheta. Ma olen selline, sellepärast mind ei taheta. Ma olen sellises vanuses, sellepärast mind ei taheta. Ja kõik võimalikud lood, mis panevad sind tundma
nagu ära tõugatuna. Ja pange tähele, mitte ükski asi neist ei ole nagu, ei tule sealt väljast, vaid see tuleb su seest. Kui sa sellist asja koged. Ja vaadake, kui lihtne on ego meelel näidata näpuga, et sina tegid seda. Miks sa tegid? Mul oli valus. Kui tegelikult see tunne on sinu tunne. Ja vaadake, kui sellised asjad tulevad, siis tasub alati vaadata, eriti kui sul tekib nagu tunne sellega seoses ja vaadata seda tunnet. Ehk siis seda eralduse tunnet või seda see tunne, et mind ei taheta, mind ei mõisteta, mind ei kuulda, minu armastust ei võeta vastu, see pole, minu armastus ei ole väärtuslik ja kõik need lood ja pange tähele, kui isiklikult ma seda praegu, eks ju, kirjeldasin, et ma võtame seda üliisiklikult, kui see tegelikult ei ole mitte kunagi isiklik. Ja nüüd ma tulengi selle koha juurde, et ühendus ja eraldus, väga palju räägitakse üks olemisest. Üks olemisest, me oleme kõik ühenduses ja olemegi. Ja me oleme ühenduses absoluutselt kõigega, me oleme ühenduses ka eraldusega ja eraldus ei ole halb, sest eraldus on see energia, mis annab meile üldse teadlikkuse sellest, et ühendus eksisteerib. See on üks väga tähtis koht. Ja tunnistamise koht ja see koht ka, et ma lihtsalt esitan nüüd küsimuse, tunnetage kõik, kui palju te olete seda kogenud. Sellist tunnet, kus sa tunned, et sa ei taha kedagi näha, sa tahad lihtsalt olla üksi. Sa tahad lihtsalt olla ihuüksi. Sa ei taha mitte kedagi näha. Ma tahan lihtsalt rahus olla üksi. Ma tahaks seisma jääda. Ma tahaks kõik rongilt maha astuda ja lihtsalt kuhugi metsa minna olla ihuüksi. Ja kui keegi tuleb sulle lähemale või tahab sulle justkui midagi anda, siis sul tekib nagu see tunne, et ma tahan olla üksi, et ära tule segama, vaata. Siis see on ka okei, see ei ole halb, see on väga-väga tervitatav. Ehk siis üks olemise sisse kuulub ka see, et sa tahad olla eraldi. Ja kui ma luban sul olla eraldi, siis see ongi üks olemine. Sest tegelikkuses eraldust ei eksisteeri. Kõik, see on siis puhas teadlikkus, et kõik saab eksisteerida ja ei välistata mitte ühtegi asja. Kõik on nagu on. Ja kui me sellesse kohta nagu jõuaksime kõik, et me ei päästa kedagi, me ei... Et kui me oleme ohvrid, siis me olemegi ohvrid täiega ja ohver ei ole halb olla. Kui sa teadvustad, et sa oled praegu täiega ohver, ohver ei ole vale. Et kui ma praegu küsiksin teie kõikide käest, et kui paljud teist on uskunud, et te olete olnud ohvrid või olete vahetevahel siiani. Ega ohvriks olemine ei ole see vale asi. Ohvriks olemine on lihtsalt see, kus tekib hetk, kus sa ei võta vastutust. Mis see tähendab, ei võta vastutust? Sest et õigeks on tehtud ju ka vastutuse võtmine, on ju. See on see koht, kus kas ma ei oska võtta vastutust või ma ei saa võtta vastutust või ma ei taha võtta vastutust. Ma tahan lihtsalt olla ohver. Siis vastutuse võtmine tähendab seda, et on nagu on. Vastutuse võtmine tähendab, et ma suhtun sellesse hirmu armastusega näiteks või ma suhtun sellesse, mis sul praegu üles kerki, sellesse tundesse armastusega. Nagu mina kogesin, et ma suhtun enda sees sellesse tundesse, et ma tundsin äratõukamist armastusega. Ma suhtun sellesse armastusega. Ja see ei olnud äratõukamine. See oli üks vana energia, mis tõstis minus pead, kes koges seda kohta. Ma olen alati olnud hästi avatud ja olen igale poole avatud südamega ja alati nagu jagan kõigile kõike, eks ju, selline olnud, sest et ma olen olnud sellises keskkonnas elanud hästi palju. Kus see on justkui nagu, mõnes mõttes ka õigeks tehtud, eks ju, et see niimoodi käibki, elu käibki niimoodi, sa pead ainult andma ja endast üle sõitma, oma kehast üle sõitma ja sa pead iseenda elust üle sõitma ja kõik teistele andma. Ja tihti meie kehal on see pälu, et ta teebki selliseid asju nagu automaatselt. Aga see, kuhu ma teid nüüd selle jutuga kutsun, on see, et
kui sa koged mingit sellist asja, siis mis siis, kui see ei ole isiklik, mis siis, kui see inimene, kellega sa kohtud parasjagu või kohtusid parasjagu, ta lihtsalt soovis olla üksita või ta lihtsalt, tal oli see koht, et ta ei tahtnud nagu siit rohkem vaata mingisugust ühendust edasi luua vaata. Ja mis siis, kui see on okei, mis siis, kui see ongi suurim ühendus seda mõista ja lasta sellel olla. Täpselt selline nagu on, kuldnukk istub praegu minu haldja lampide otsas, vaatan. Seega ohver olla ei ole üldse vale. See on suurim kingitus, sest ta avaldab sulle sinu kõige suuremad peidukad, kui sa julged sinna sisse vaadata. Ja kurb olla ei ole vale, see on tohutu kangelastegu, kui sa julged olla, eks ju, kurb või julged tunnistada, et see asi läks pekki. Ja mida rohkem sa vastu võtad, mida rohkem sa oled sellega rahus, sõlmid sellega rahu ja suhtud sellesse rahu ja armastusega. Kuidas ma seda teen? Ma lihtsalt ütlen, ma nüüd suhtun sellesse täie armastusega, ma armastan oma hirmu, ma armastan seda tunnet, mis tuleb. Nagu täiega armastan. Ja puputan ennast ja hoian ennast ja nii edasi. Sest et see, kes tundis valu, oli see pisikene Kaidi, kes kunagi ma ei tea, sai peksa selle eest, et sai rihma selle eest, et ta lihtsalt oli, onju. Ja keha mäletas seda kohta, sest see oli tuttav hetk. Ja aitäh sellele olukorrale, ma sain muuta seda, et näha selle sisu, kus see nagu tuli. Miks ma sellest räägin? Sest see vanandab meid, see ei hoia meid kohalolus, see tunne otsib väljundit, kõik kinni olevad tunded kehas, mis on kuskil salalaegastes peidus, otsivad alati väljundit. Alati otsivad väljundit. Ja kui me neid ei lase väljuda, siis nad elavad seal edasi. Ja facelift hakkab nüüd avama kõiki neid kohti, hakkab ligi kutsuma kõiki neid võimalusi, et kõik need asjad, mis su kehas on olnud, lugu saaksid avalduda ja sa saaksid neile otsa vaadata ja kõik need vastu võtta. Kõik asjad, kõik tunded. Ja mida rohkem sa need vastu võtad, seda vähem need esile kerkib. See tähendab, et miski ei jää enam sulle kinni sinna. Miski asi ei kordu enam. Läheb üha vähemaks ja vähemaks ja vähemaks. Sest et kinnihoitud tunded, mõtted ja emotsioonid väsitavad kõige rohkem keha. See reaalsus, kus me elame, baseerubki mõtetel, tunnetel ja emotsioonidel. Ehk siis mõtete, tunnete ja emotsioonide vastandlikkusel. Ja vastandlikkus, kui sõna on juba vastandlikkus, kujutate ette, eks see on nagu sõda, vastanduvad. Ehk siis, mis see tähendab vastandlikkus? Mõtted, tunded, emotsioonid, mis on õige, mis on vale, mis on hea, mis on halb, mis on kõik see, kõik need nii-öelda võrdlused, et kas poolt või vastu, hea või halb. Ehk siis meie meel kalkuleerib kogu aeg seda ja see on nüüd see maatriks, mis hoiab meid seda tegemas. Ja nii kaua, kuni me istume oma mõtete, tunnete, emotsioonide vastandlikkusest, kordub, lõputult kordub. Ja me ei saa sealt kunagi välja astuda. Me ei saa teadlikkusi sellest, miks ta siia tuli, mida see tunne mulle räägib. Ja kui me hakkame nagu vaatama seda kohta, aga mõtted, tunded, emotsioonid ei ole halvad. Kui me elame nende sees, siis me ei näe ja ei oska ja ei saa olla ärkvel ehk kohal. Me oleme kogu aeg reageeringus, me oleme kogu aeg vastandumises, me oleme kogu aeg õigete vastuste otsimises, me oleme kogu aeg millegi saavutamises, kuhugi tormamises ja millegi ära tegemises, selle asemel, et lihtsalt olla kohal. Sest kui me oleme kohal, saabub teadlikkus. Nii. Kui te seal nüüd kuulate, siis jagage mulle ka, mis mõtted teil tuleb selle kohta, et mis on teie kõige põhilisemad hetked teie eludes, mis kurnavad teid. Mis asi on see, mis kurnab teid kõige rohkem? Ehk siis ma küsin selle küsimuse selleks, et sa pööraksid oma teadlikkuse sellesse kohta ja oleksid uudishimulik, nägemaks siis seda, mis asi see on. Sest see on üks asi kindlasti sinu maailmas, mis sinu keha ja sinu elu energiat peatab. Et kui teil tuleb mõttesse miskit sellist, siis jagage siia. Ja vaadake ka vanusega, et meil on peas, ehk siis meie mõtetes ja meeles on nii meeletult vaatenurki, mida mingi asi tähendab. Ehk siis tähendus
tähendus, võtke ära tähendused, võtke ära asjadelt tähendused. täna oli mul selline situatsioon, kus mu heal sõbrannal oli hästi tugev migreen eile. Ja ta ei teadnud, et tühised raamat kodus, ütleb Kristjan, just. Ehk siis tal oli migreen ja täna hommikul siis, tal oli juba väga hea olla. Siis me vaatlesime kõike seda kohta, et kuidas me loome seda. Me oleme andnud sellele sõnale nimetuse migreen, on ju. Kuid tegelikkuses ei ole mitte midagi muud kui keha äärmuslik siis nõue või sümptom, mis näitab sulle, et sa oled endast üle sõitnud. Sa ei ole mind kuulanud, sa ei ole keha kuulanud, sa ei ole kehas olnud, vaid sa kogu aeg rühid kuhugi, mõtled midagi, püüad midagi. Ja see on nii automaatne kõik, et me lihtsalt oleme oma kehadest üle sõitnud. Ja jõudsime sellisesse kohta hommikul, et ta pidi minema siis ühele kohtumisele ühte asja ära viima. Ja ta ei tahtnud sinna kohe üldse minna peaga selle kokku pressima. Ja siis ma ütlesin, et aga kas sa üldse pead minema? Ja siis ta ütles, et issand, ma pole seda isegi kaalunud, et ma sinna ei lähe. Ja sellel hetkel, kui ta selle omale nii-öelda siia ühe võimalikkusena oma ette tõi, ta läks keha tohutult lõdvenes, ehk siis nagu lõdvestus. Ja tal läks nii-öelda see press peas koheselt väiksemaks. Näide sellest, kuidas me ei lase endal lihtsalt valida iseennast. Ja üks asi on see, et me ka ei oska, me ei saa ka sellele pihta, mida see tähendab. Ja me ei saagi sellele pihta enne, kui me ei lase endast lõdvestuda. Me ei võta aega iseendale, me ei võta oma kehale aega. Me ei lase endale elada nagu rahus endaga, enda sees, enda pärast. Ja see on võõras inimestele, kes on elanud kogu aeg kellegi teise pärast. See on väga võõras endale inimestele. Ja see on ka väga võõras endale inimestele, kes on elanud kogu aeg üksinda. Vastupidi, täpselt samamoodi. Aga kõige põhilisem on siis mõtete, tunnete, emotsioonide vastandlikkus ei lase meil teadvustada, mis siin päriselt toimub. Enamik inimesi, 90% inimkonnast elab mõtete, tunnete, emotsioonide vastandlikkuse küüsis. Otsivad pidevalt õigeid ja uusi vastuseid, loovad pidevalt uusi õigeid reegleid, lootes, et elu läheb paremaks, kui vastupidi tegelikkuses, eks ju. Aga teadlikkus asub sellest mõtete, tunnete, emotsioonide virvarist ja sellest vastandlikkusest väljaspool. See asub selles kohas, kus sa enam ei kuula neid mõtteid, mis sul pähe tulevad. Sa ei reageeri nendele asjadele, mis tunded üles tulevad. Sa ei otsi õigeid vastuseid, vaid sa totaalselt lõdvestud. Ja üks, mis asi lubab lõdvestuda, on puudutus. Ja seda rääkides siin tuleb mul jällegi hästi tugev teadlikkus, et ma olen jõudnud sellisesse kohta, mis läbi minu tuleb hästi võimsalt, on see, et me ei vaja enam tehnikaid, me ei vaja enam neid tehnikaid, kuhu täpselt käsi panna, mismoodi mingi asi töötab või mis tehnikaga mingi asi nagu käima läheb, et tee niidena, viska kukerpalli või hüppa ühel jalal, vaat siis juhtub see. Seda enam ei ole, see reaalsus on möödas. Tehnikate aeg on möödas. Nüüd oleme jõudnud sellisesse ajastusse, kus keha teab, kus sul on vaja seda usaldada, mida su keha teab. Sest kehad on jõudnud sellisesse energeetilisse sagedusse, kus ta jõuliselt surub sind nägema tõde oma elust, iseendast, surub sind jõuliselt nokkapidi nende asjade sisse, mida sa ei ole tahtnud muuta, mida sa pead muutma, sest see ei ole sinu tõde. Et sa valiksid tõe. Ja keha juhib seda mängu, sest et keha on saanud nagu, keha aitab. Keha on jõudnud sellisesse kohta, kus nagu mulle aitab. Ja sellest tulenevalt on mul tohutu teadlikkus ja see ei ole nagu, kuidas ta nimetatakse,
see ei ole käsitletav loogiliselt. vaid on see, et ma lihtsalt tean. Ma ei pea seda uskuma, see on mingi asi, mida ma lihtsalt tean. Et kui keha puudutab keha ilma hinnanguta, siis sünnib midagi väga-väga imelist. Terveneb maa ja nii edasi. Ma ei lähe siia sellesse suurde lainesse praegu sisse, aga puudutusega lähevad tööle. Puudutusega lähevad tööle kõik salalukud ja hakkavad avanema. Mulle tuleb praegu selline pilt, olete kindlasti näinud seda ühte filmi. Mäleta, mis selle pealkiri on. See on mitte ussikuningas või mingi vaaraodest. Ma tule selle nimi meelde, aga põhimõtteliselt seda on paljudes filmides, kus suured peidetud ürgsed koopad või peidetud lossid, maa-alused lossid ja kõik sellised kohad, kus siis leitakse need ülesse ja püütakse neid uksi avada, siis tegelikkuses see, mis avab võib-olla selle ukse või selle koodi, on mingisugune päikesekiir, mis tuleb täpselt sellel hetkel või sellel päeval, mis paistab selle mingisugusele kivi asjale, mis soojendab selle teatud kraadini, mis nihutab seal mingit juppi ja hakkavad mäed liikuma. See on umbes sama asi, mis on praegu kehadega. Kehades avalduvad supervõimed, kehavõimed. Ja kui sa lubad, siis planeet Maa saab sind selles aidata, sest see on otsene sõnum planeedilt, otsene tugi planeedilt. Ja paljud teist, kes te siin olete, kes te mind kuulate, paljud teist kannavad sellised koode, et kui sa puudutad kedagi, siis inimestega toimuvad mingisugused imed. Ja see ei tähenda, et need on ainult üksikud, vaid kõikidel meil on kehad ja kõikide kehad muudavad. Kõikide kehad on koodid. Lihtsalt need oma koodid ja sina kannad. Küsimus on see, kas sa lubad seda. Sa ei pea sellest aru saama, sa ei pea seda mõistma, vaid igaüks teist, kes te olete oma kehaga, te olete täiesti ainulaadne, erakordne, fantastiline, ebareaalne maagia. Ma tean, et mõistus ei saa sellest väga aru, mis ma praegu räägin. Milline see oleks, kui me usaldaks oma kehasid ja lasta keha puudutada teiste kehasid, kes lasevad oma keha puudutada? Milline see oleks, kui inimesed kõik oleksid ühenduses oma kehaga tegelikkuses? Milline oleks elu planeedil Maa? Miks inimesed annavad oma kehale hinnanguid? Miks me eraldume oma kehadest? Miks me hülgame oma keha? Miks me läheme mingitesse programmidesse sisse ja hakkame elama neid programme? Miks? Sellepärast, et siin planeedil Maa inimkonnas väga pikka aega. Tegelikult see ei ole väga pikk isegi. See on olnud mingi paarsada aastat. Ei ole olnud ühendust. Ei ole lasknud omale ühendust kehaga sellepärast, et me oleme hakanud jahtima midagi, mis tundus seal kõrvalpõllul parem kui meie oma põllul. Seal, kus oli rohi rohelisem ja tahtsime seda. Ja siis need naaberpõlluvennad hüüdsid, et meil on parem rohi, meil on rohelisem rohi, sa peaksid ka tahtma seda. Mitte nägema seda kui ilus. Sina oled oma hingelt ja kehalt.
nii et see on see, kuhu me oleme kaotsi läinud ühendusest oma kehaga. Me arvustame oma keha, me anname talle hinnanguid ja see on ära õpitud. See on ära õpitud tegevus. Kuidas me selle oleme ära õppinud? Ja see on üks lahkusetumaid asju, mis me üldse oma kehaga teha saame. 99% kõigest sellest lahkusetusest ja hinnangutest, mis oma kehale annad, sa oled õppinud teistelt inimestelt. Ja kui palju tegelikkuses tunneb ja mõistab ja kogeb ja hindab oma keha ja armastab seda nagu nähtavalt, julgelt, ilma peitmata. Armastab elus olla täiega. Lihtne öelda, muidugi. Aga see on miski teadmine, mida me tegelikkuses kõik teame. Et elu saab olla siin kehas selline. Et mis päriselt veel võimalik on. Ja siin päriselt veel võimalik on. Vahepeal vaatan kella. Ongi meil täpselt tund aega olnud täna siis eetris. Jätan teid mõtlema nädalaks selle üle, et mis oleks, kui sa lõpetaksid iseendale hinnangut andmise. Sest see on üks lahkusetumaid asju, mis sa saad teha nii iseendale kui planeedile. Mis tegelikult veel võimalik on. Aga ma tänan sind täna vaatamast ja ütlen sulle kohtumiseni järgmisel nädalal. Jätkame Kristiinaga siin Facelifti.